Ҫемье, юрату тата шанчӑклӑх кунне халалласа Куславккари хӗрарӑмсен колонийӗнче уҫӑ алӑксен кунӗ иртрӗ. Ҫапла майпа саккуна пӑсса йӗплӗ пралук леш енне лекнисем те уява ҫывӑх ҫыннисемпе, мӑшӑрӗсемпе, ачисемпе пӗрле кӗтсе илчӗҫ. Йӗплӗ пралук ҫеҫ уйӑрса тӑрать кунта пурӑнакан 670 хӗрарӑма. Ку колонире ытларах ҫын вӗлерекенсем вӑрӑсем лараҫҫӗ. Вӗсен те чунӗнчи юрату, шанчӑк туйӑмӗ тӗвӗленни сисӗнет. Юратупа шанчӑк ҫемье кунне уйрӑмах кӗтеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул уявӗнчен те хаклӑрах йышӑнаҫҫӗ ӑна. Ятарлӑ тумтир ҫӗлеҫҫӗ, ҫи-пуҫа капӑрлатаҫҫӗ. Ҫывӑх ҫынсемпе тӗл пулмалла-ҫке. Нет России без стрелы соловья и твое ромашковое поле. Залра ларакансен те куҫӗсем шывланаҫҫӗ. Вӗсен йышӗнче колонире юсанакансен ачисем, мӑшӑрӗсем, амӑшӗсем, ашшӗсем. Пурте пурнӑҫ кукӑр-макӑрне пула кунта лекнӗ ҫыннипе часрах ирӗкре тӗл пуласшӑн. Вера Костромина 11 ҫул кунта кирпӗч шутланӑ. Халӗ ирӗкре. Апла пулин те уявсене килсе кайма вӑхӑт тупать. Ӑна пӗлекенсем те сахал мар. Тӑванӗсене курма килнисем колонире мӗнле пурӑннипе те паллашма пултарчӗҫ. Ҫывӑрмалли пӳлӗмре шап-шур вырӑн таврашӗ. Хӑна ҫуртӗнчи пекех, анчах кравать хуҫин сӑнӳкерчӗкне тата вӑл кунта хӑҫанччен пурӑнассине палӑртнӑ. Ҫӑвӑнмалли пӳлӗмре те питӗ лайӑх. Кӗпе-йӗм ҫумалли машина, пит ҫумалли вырӑн кашнин уйрӑм. Апат енчен те кунта кӳрентермеҫҫӗ. Пӑтӑпа яшкасӑр пуҫне ҫупа ҫӑкӑр, ҫӑмарта, котлет та ҫитереҫҫӗ. Социаллӑ лифт ӑнлава пӑхӑнса пурӑнас-тӑк тӗрмере те ҫын пек пурӑнма, хӑтлӑхсемпе усӑ курма пулать. Кирек мӗнле лайӑх условисем пулсан та ирӗкри пурнӑҫа улӑштараймӗ. Юсанакансенчен кашниех тӑван килне каяс кун ҫывхарасса чӑтӑмсӑррӑн кӗтет. Ты с открытой душою приживешься везде. Коль Господь наградил нас всемогущей любовью, значит, нас Он и дальше не оставит в беде. Муром княҫне Питӗре тата унӑн мӑшӑрне Феврония халалланӑ кун кунта яланхиллех савӑк кӗртет. Кашнинех салтак тӳми чечекӗпе савӑнтарасси те 5 ҫул каяллах йӑлана кӗнӗ. Телейлӗ ҫак самантра ирӗк пирки ҫеҫ ӗмӗтленесси юлать. Ради счастья, счастья нашего, встреть ромашковый лугов. Петр князь с женой Февронией завещали нам любовь. Регина Кубайкина, Елена Гальперина, Сергей Рябчиков, Республика.